Tala Fou I le nei vaenga o Tala Fou o le tala mua. O le asonga fuana nafi, le ana amatai I le ai o Palmerston North, ia le porkalame whaataitai o boot camps, e ave I aitu pulanga Tala Fou e whaamaunia ala tau soringa tu la whono mafa I luma o le whaamasinonga. O le whaamoe o porkalame nei o boot camps ale malo o New Zealand, ina ia toleni ai ma o awina to maiti, ina ia sui ala to wa mio, ma aua na ito ya afia I ni soringa tu la fono a awanga ina matutua. E tali folinga, ia I tu ainga o awaonga, I porkalame wha military e ko leni ai fita ina ia maua le malo si o le tino, ma le tomai I ngaio inga tau le pui puinga. O le matanga ruenga le oranga tamariki e pulea ma wha afoina lea porkalame, mai toa se fulu la whaio ni tama Tala Fou, I le vale se fulu lima ma le se fulu valu tau sangara mātua, ua tu uina atu nei iai. O tama Tala Fou uma nei e toa se fulu, ua amata ai lea porkalame, e mai I le motu I mātu o New Zealand, mai o le toa iwa o I la ia o Maori. O Tala Fou uma nei ai titi mai, ua ta ilua la whainga o soringa tu la whono mamafa ua la tau whaia, ma ua whaasala I nai le whaamsinonga, mo le umi ai titi mai e se fulu tau sanga I le whale pui pui. E tu sa mo le tolu se fulu la whaai o lau whainga luenga le mtanga luenga le oranga tamariki, sa awa oina whaapitoa I le fita ale malo New Zealand, mo le whaafoina o la lea polokalame. Ua uma ona sainia se whenga inga e pūlea ma whaafoina I se porkalame whaataitai I le wā leo le malo ni we ma le malo le atu Solomona mo matau putau I ngā ruenga. Ua whaingoa ina le whenga inga I le wā o tunu e lua o le Inter-Agency Understanding, IAU, o se murienga mua lea ua mawhai o na whaatino e awala I lalo le whenga inga ta ua o le peisa, lea e ngā lulu e whelangolongo mai ai atu nu o le Pasifika I le fesuia ia o tangata whai ngā ruenga. O le whemalanga I o tangata atu motu e sa iri ngā ruenga isi atu motu o le Pasifika e le o se mea fau. Mai o le whaatu langa ina le lei o le whenga sono ai o tangata whai ngā ruenga mai lea motu I lea atu motu e awala I lalo o ia porkalame na whailo mai whapea o se whainga le lei tele lea e tele ni whaamanuianga e mawai e tangata atoa I foi mātunu o le Pasifika. O nisi o porkalame tau ngā luenga o loo iai le taimile nei, e awhi ai le RSE a le malo New Zealand, whapea le Pacific Australia Labour Mobility po le PAM a le malo o Ausitalia. E tele atunu o le Pasifika e awhi ai ma Sāmoa, o loo tautongi nei ala tu o Tala Fou I le malo tele o Saina. O whaamau ngā lo ia ua whaailoa mai I le taimile nei, ua iloa ai, I le tonu o le luas furutu sanga ua tua nai atu nei, ua abele malo Saina, mātunu e au pito I tele ana tupe ia ua ai Tala Fou ai, ia malo mātunu o le Pasifika. O se lipoti e le whaalapo tonga whaale wao malo e whaingoina o le Lowy Institute na tau ai o Tonga, Vanuatu, whaapea ai ma Sāmoa. O tunu ui e tolu e au pito I te lea latu o I Tala Fou o lo tau tongi nei I a Saina pe a fua I le tūlanga o lo lātou ta mao ainga po lo lātou GDP. O le malo tonga lawa ia lata I le 4% o lona GDP po le fua leo lona ta mao ainga. Ia la whainga o lo o ia te tongi atu I le malo Saina mo a lātou ai Tala Fou. O se fua au pito mawa e tu sai o le lipoti a le Lowy Institute. Ai o le malo Sāmoa e tu sa ma le 2.1% o lona GDP le au whainga o lo lātou tongi atu I a Saina. Lea u whaatulanga ina mai e whapea, o lona wha leo pasene au pito māwalunga mō ni ai Tala Fou tongi I le lalolangi a toa. Ai o le malo Vanuatu e lata I le 2% o lona GDP, o lo lātou te tongi atu I a Saina, mō a lātou fo I ai Tala Fou. O isi atunu o le Pasifika o lo tongi I ai Tala Fou I le malo Saina, e au fia I Fiji, o Papua New Guinea, whaapea ai Malaya Tukuki.
Mai na whailo mai e la wātama mai o nei ai Tala Fou e ono tele isi whaafita uli e ali mai ai mo tu moto le Pasifika ai mai se taimi a whaina ai ma whengai ma whaalawe lawe whaale natura e pei o ni a whamani mafui e a ato ai fo i ma whaale tonu tautu pe whaale wao malo e ono a awhi ai le te tongina o a lato ai Tala Fou i atunu i whafo. E tonu tangata ua maari liu i se whaalewe lawe ua whaamtaleina mai e leo o se whaalewe lawe tau ta'avale ma tau tia na wheto ai se loli ma se ta'avale lai titi le tūmalo o rangiti kei. Whaelo mai e le lita ita i leo Inspector Phil Ward o le nei whaalewe lawe na tupu i le vāo le awale ngo le Putarina Road ma le ti Ho Road i le pitanu o Hunterville e tusa o le tūlae lua i le awauli o la songa fua na nafi. E tele i au nanga la vea i sa awina atu i ai le mea na tupuai le whaalawe lawe ma maua ai tangata nei e totolu ua maari liu. Ta ua ele li le leo ia Phil Ward o le aveloli sa tonga fitia i le whale mai. Whaalia fo i le li le leo o so se whaalawe lawe lava e whano ai le soifua ni tangata se totele o se tūlanga e te le lava le a whaina ai o te ngata whainga ruenga o au nanga lawe ai. O leisi voi whaalawe lawe na tupu mua atu i le tūmalo Northland i le asonga fua lava na nafi na umai le olo leisi tangata e totasi o le ua maliu e na awia sa malanga ai se taamale na lavea ma ai i le au le tele nume le tasi le pitanu o Maromaku pe tusa o le kuata i te ai le tasi i le awa uli o le asonga fua. Ua whailo wai nei e leo i le lau mua i Wellingtone e whapea o le tāponia whaafua se iai o le kolisi i le Onslow College i Johnsonville na mafua o na o se whana mai na ruatu ma se tangata e ti se uilaafi. Sa whaana nati atu leo i se awala i le mamao mai le kolisi le nei i le asonga fua na nafi ina ua vai ai se tangata o ti se uila ia mai umia ia se tūlanga e wholinga o se auprenga malo si po se whana o le maua le li poti na amata i loa na whaia fuanga e tapuni le Onslow College po le tūla e lua i le awauli. Pe tae pe tusa le awha i tūla muli ane ai sa whaasar lawina ai whala wa i tele le aonga i le lato penga o feso te inga ia le toi fo i o le aonga i tūlanga masani. Sa whape fo i na whautua ina ma whaafetaia le vasenga o mātua o le aonga i le onusai a o whaia ia fuafuanga a wale saonga le mua te maitia aonga ma le vasenga o whaia aonga. Na maua leo le tangata tia wilafi ma whesiringi a i tusa o lana whanawai. Ua tuina mai se laputa inga mai le ofisa o le tau le Met Service i le angai mai i le motu i mātua New Zealand o ti munga mamafa ma winga malulu o le tau ona o se vaenga lau tele o winga whaale tonu ma le lolo wa o le tau mai le vasa tāse mane o se teimi o le vaiaso le nei o lo valo ia le o mai ai i le motu i mātua o ia tūlanga whaale tonu o le tau e pei ona awhia ai le motu i saute. O lo iai le taimi nei la pata inga mo le kiona ai whapeti munga mamatangi marolosi mo le tūmalo Southland o Tago, whape Canterbury mo Westland e o atu i le so lulu. Pei taila o le stofi e le tau na mamafa haiti munga i le motu i mātu, ai maise le talafa dai sae i tūmalo e iai le Hawke's Bay ma tai Rafiti, whapea ma Gisborne, ma le anga i atuai i le so Foreile. E le gata i lea o loo i e fo i la pata inga moti munga mamafa i le tūmalo le Bay of Plenty, whapea Taranaki ma Marlborough, ato ai i a Canterbury ma Southland. I au se talia o lo whapea nā fo i ona malulu lava le nei vai aso i nisi vaenga o le atunu, ona o ni au malulu ma le lo wao le tau o a fiai. O le taimi nei o li putia mai le mamafa o le kiona o pa i no fuanga ie masani o na whaiai whaase e ngai le aisa i le tonu o au se talia. O li putia la au wa ai tau na ta wai o au o sa vidi malulu mai le poli saute o le aafia ai nuu i saute sifo ma saute sae o au se talia mai o le tele o nuu o le amatua i longa lava o na malulu wai. Ta ua foi e ofisa le tau o le marolosi o matangi
o le a wha o pōpō I tūlanga wha le tonu ma le lolo wao le tau I ia vaenga o Ausitalia. O le ai o mele pone, o lo maro ia le ngai ina tau wha titia le mawhai o timunga I se taimi o le so. I tā alonga o Olimpeka o lo whanga solo nei whalani o le ua tolu aso talu ona te tala alo ia tā alonga ai ele I maua lawa se pine a New Zealand. Pei tai, o lo tūlanga le leile teimi nei le au le kapi fitu o ta mai tai le Black Ferns le ua sao atu I le vaenga o le quarter finals. Ia mai tele fo isi ta alonga o lo tau wā ia li imta mai tai o le au ta alo New Zealand e ono maua ini pine a o whaanga solo ia ta alonga le lololangi I le ai o pale I whalani. Ai I le teimi nei, wa lipo tia mai, le amata ona vevela o le tau ma le si o manga I le ai o pale. Le o mai tawina le angai na o atu I le maua lunga I toru se 40 degrees o le fua o le vevela o le ea. A o le I te talaina ta alonga nei a le Olimpeka I le whae unga le mai aso, sa iai le popolenga I le toi tula I mai I le tono o whalani, o tūlanga vevela ma tautia I le heat wave le ana la vea ai I le tausanga o mawai ma maliri wai le whaitau fia awhi o tangata. O le vevela o le tau e te le whaafi tauli o no tūlai mai ai pei tai na whaalia o lo ngā rurue I a fōmai ma la tau e pūlea ta longa nei I fuafuanga a tō fōi ma la pata inga o le puipuinga o auta alo ma I la tau uma o lo o iai nei ta longa. I le teimi nei, watu I nātu I auta alo uma, ma tangata mai moa I ta longa, I a whautuanga ma la pata inga alo ia e tusa o mea de tau ono whaia, ma whautangia ma tā pena iai I le teimi o le ai longa ona bebela ai tu langa o le tau, a o whaanga solo ai le Olimpeka. Ea o le whainga le nāre nei vaenga o Tala Fou.